Halo teman-teman semua, apa kabar? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat dan tidak kurang dari suatu apapun. Ketemu lagi dengan saya, Deck One Channel. Jumpai teman-teman sehobi dimanapun berada. Video kali ini saya akan melakukan proses ya teman-teman ya, melakukan proses pengkerdilan bonsai kelapa yang terlanjur tinggi. Nah, seperti ini, di sini sudah ada bahan bonsai kelapa yang sudah terlanjur tinggi ya teman-teman ya. Saya akan melakukan proses pengkerdilan. Nah, di sini sih dari awal ini bahannya bahan cabang ya teman-teman ya. Nah, bahan cabang di sini karena mati, karena membusuk. Ini cabang yang satunya sudah mati. Nah, jadi tinggal satu ini. Pohonnya sangat subur sekali, dilihat dari lebah, lebahnya besar sekali. Lihat dari daunnya, dari daun juga subur sekali. Tapi sayang terlalu tinggi ya teman-teman ya. Ini daunnya hijau sekali teman-teman. Seperti apa nanti prosesnya? Ayo kita simak. Thank you.
teman-teman, setelah saya melakukan pemangkasan ya, proses dari pengkerdilan bonsai kelapa, ya, jadi tampilannya seperti ini teman-teman ya. Nah, ini juga cara pemangkasnya, jangan terlalu ke bawah teman-teman ya, lakukan secara bertingkat untuk menjaga bonggol tetap stabil ya teman-teman ya, jangan sampai habis. Di samping itu juga untuk menjaga supaya janurnya ini tidak potel. Nah, di sini sudah saya potong juga karena bebannya terlalu berat, takutnya potel ya teman-temannya. Jadi untuk melakukan atau cara mengkerdilkan bonsai kelapa yang terlanjur tinggi, lakukan pemangkasan. Nah, sisain di janur aja teman-teman ya. Ada juga dengan cara tebas ya teman-teman ya, tebas ekstrim di sini. Tapi sayang kalau tebas ekstrim itu bonggolnya tidak maksimal, nanti bonggolnya dia mengecil. Nah, seperti ini teman-teman. Nah, jadi kita mulai dari janur yang ini, mulai kerdil. Nah, seperti ini teman-teman. Nanti saya akan videokan juga nanti bagaimana perkembangan bonsai kelapa yang saya pangkas yang seperti ini teman-teman ya. Oke teman-teman, sekian video saya kali ini, semoga bermanfaat, semoga menginspirasi. Salam bonsai kelapa.